Гынҕаантан бу быһааран биэрэх буолсаны бу дьон элбэҕи мөккүөр да туох таһаарар бу санаан вирусоноситель диэн кими ыарыһах диэн кими билигин оту буолалаһын ньүрүн болууга хайдай. Отун үтүө күннэн Ньурба улууһун олохтоохторо холобур ыарыһах диэн бу буоллаҕына бары клиническай проявлениелаах киһини ыарыһах диэн ааттыыллар то есть температуралаах туох ойоҕостоппут буолуон сөп уонна былаана ОРВИ признактарыттан былаана туох сыҥ сыраан да буолар буолар онтон буолан вирусоноситель диэн бу киһи бэйэтэ билбэт ыалдьа сылдьарын то есть биир даҕаны клиническое проявление суох буолар то есть доруобай киһи буолан баран кини организмыгар вирус бар. Ол курдук буолана биһиги оройуоммутугар 11 вирусоноситель көһүннэ. То есть бу дьоннор олох ыалдьыбаттар. Огнан баран буоллаҕына бу хааннарыгар, организмнарыгар вирус бар. Уонна тоҕус ыарыһах. Отон буолана бу вирусоноситель буолана биһиэхэ бу 11 киһиттэн барыта 119 буолана контактнай дьоннор көһүннүлэр. Олор буоллаҕына дьиэлэригэр полный самоизоляцияҕа ыһыталлар уонна профилактическое лечение бараллар. Оттон бу контактнайдар балана үлэлиир буоллахтарына, кинилэргэ больничный бэриллэр. Уонна баланы бу 14 күннэригэр анализтара уже отрицательнай буоллаҕына, биирдэ бу биһиги контактарын устабыт. Аты бу холоро туох бу вирусоноситель диэн киһини буларга төһө уустугуй да холоро симптом суох буоллаҕына холоро контактар тарҕанан аалбыт буолан хайдах төһө кутталлааҕый төһө эрэхтээҕий Отон буолана ханнык баар буолана вирусоноситель хим биир буолан организмыгар вирус баарын курдук буоллаҕына таһыдьа эйгэҕэ буоллаҕына вирус таһаарар огнан баран бу ыалдьыбыт киһитээҕэр кини таһаарара аҕыйах буолар. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына бу биһиги ыалдьыбыт киһи буоллаҕына ити клиниката таҕыстаҕына бу вирус таһыдьа эйгэҕэ тахсара буолана ахсаана улах элбиир. Онтон буолана бу вирусоноситель дьиҥинэн оттон кутталлаах только балана тесный контакка ол иһин балана биһиги бу маска кэтээһиммитин перчатка кэтээһиммитин хим биир уонна социальнай дистанцированиебытын хим биир тутуһуохтаахпыт оччоҕуна биһиги бу вирусоносительтэн биир дьиэҕэ олорбот буоллахпытына бу киһиттэн хыстарбыт вероятноһа кыччаан биэрэр намного. Отохолор бу ыарыыга хаптарбат курдук санаторно профилактическай эмтэнээһин курдук туохтубар да холобура эбии туора эмтом иһэн быхата. Отон бу манна мин этиэм этэ холобур буоллаҕына ити иммунитеппытын булана бөҕөргөтүөхпүтүн наада. Ол аата биһиги буоллаҕына ыс витамины булана иһэн бу булана бэбит местнай продукциябытын балаана кисломолочнай продукцияны баллаҕына күннээҕи аһылыкпытыгар киллэрэн биэриэхпитин наада оттон билигин кисломолочнай продукция баҕас маҕаһыыҥҥа буолунай уонна оттон бу таһырдьа сылдьааһыны то есть буоллаҕына бу тиэргэҥҥэ тахсан буоллаҕына туох отон сылдьан сибиэһэй халгынан тыынар наада онон баран элбэх дьонноох сиргэ особенно ити маҕаһыыннарга торговай точкаларга сылдьары олох күүскэ аҕыйатыахха наада биһиги балана олонно элбэх буолан сылдьаммыт ыарыыны хайдах баҕарар хабан ылыахпытын сөп.